Hi guys, na bom sa bin chibay. Kuni ko ay insay di hile. Apps kat hinsay gatin ay chu. Hichi apps hile short video ho. Ko Instagram bang bang ako. Kimang ay in hichi hi apps hi apat na chi piam tile. Nang man video na be zong le sum na loading. Eng le nang man video zong na upload zong le. Hichi yung min abe na hile sum upload yu. Ya YouTube channel ho bang bang ay lo le Facebook bang bang ako. Tia hi ay man video i-upload na video hong chu monetize bol the monetization a criteria jong kahin bet sa di hin i tabang ham hin la apps dang dang ho ai lo le YouTube ai lo le Facebook ho a sang ai gam singa hlom hin chi apps si income in aji chu video ibe na coins ki mu hi chi coins so ho ai man suma convert ki bol hin suma convert ki bol hin example a coins so coin sang khat ai le cheng khat hin hiti a chu coin sang som ni sang som nga hiti a chu na nga teng le hi cho chu money a automatic nga convert hi in hi a chu example an sang khat ai le cheng khat hin sang nga hi le cheng nga hiti a chu sang som nga hi le i nam calculation ki bol un hiti a chu suma convert ki bol hi in som ni som thum sang som ni sang som thum a hi lo le sang som ho a hi yong le coin ho chu ei man bank account na direct nga ki transfer the in hi chu na phat the in phá cái sản hi à chú hi chi app hi ken jong kamang yin khat be jong som ni le khat rupees 21,000 coin hi tema bank account na transfer ka ki bol hi chun hlom cha cha hi wanga transfer ki bol thei siteng la video ho chu monetize bol thei YouTube Facebook ho bang bang monetize bol thei hi in apa in chi app chi dan hoi ka hin bet sa hi je na lung lu na nang man jong hi ta bang lang sang hai lung lut mi ni a video name sa content ni sa ni a short video ho ni sa ni a hele hi chai nong chop lu na namin ho patita na ki feel ma ti jo tiang le hi chi video ne nei sound sun upload the hi ti hi ka sei do nong hin ten tun hi chi EPF ham ka hin bet sa de in screen recorder ga oning ka tan ma sa pen screen recorder ko tan ga be lew chun hi chi a hi HIPI hi PF sa PF in hi chi genuine hi ke he chan hin ta di in chan chu ka ve in kamangin aphal he en hi chun nang hon jong mang nom na umwa hi le chum lo nom mi video ho Instagram ho a Facebook ho a short video hong ki ve yung tho in che bang bang a chu hi PF sa hin na vet na ai le sum income na nei de hi adang ho ako income even na hi le ki mo lo hi in monetize hi to ka ako ki mo lo hin hi chi hi PF sa hi na join na ko na chu mi video na vet na ai le sum na lo yin hi izat ham ko na vet chai teng la coins ho app na hin bol pi yang di hin hi chu ko nang man redeem na ki bol ke chun hi chi hi PF si ga hong gatin a chi dan ho hin be sa ong gatin ga hong gate hi PF se ke man cha in install ka bolin hichi hi in hichi stop ga bolin katin hichi hi PF sa hin velaw chun tin tol lew chun ta he short video ngan ngan hen cho he cho adung ke ya ka bet na hichi ita he abona na bet chana chu coins namu yang de hi ye chun apa in chi video vet di dan chu ti hen chi na vet yang te hen cho ko ta yong ki mu in ye chun tu hin aban he ke ya he ga chiu te na ka profile ga lu ning katin chi velaw chun video he ken li hambo ka upload na la hen view ho jong apa chum tha in 8.2k 1.8k 2.4k in 1.8k in followers hi 35 bu ka nei na lai in ken jong 36 follow ka bol tan like wang hi 147 ka mu hi te hitia hi all grow hi ding in chetiang le khat hin ve sa ki num ka tin i zat chu ke man ka lo do tam na tu hi 19,000 coin hi balance ka nei na lai ka withdraw num jong la ka withdraw the chetiang le tu ai ve le chun total coin hi 40,000 hi ta en ka lo do hi video ho ka ve na ka lo do hin si khát về dòng cái man withdraw dòng căn ball tay về leo chun sẽ hin chỉ về leo chun chia he 21,000 coin hi khát về withdraw cái ball tay chỉ về leo chun đã click cái tin lại he chỉ redeem hi gạ click cái tin hin về sao cái chỉ về leo chun cái bank account cái hin cha hi về leo chun khát về cái man redeem cái ball tay to hay redeem 19,000 balance ko redeem cái ball nom le confirm hi cái mẹ le chỉ để tan tun redeem ball dang cái tin tun withdraw ball dang cái tin achi dan chu ka hen ve sa in chi velaw chun congratulations you have entered the lucky draw to win a bumper prize at the end hi bumper prize hi mu thei in coin hi chi za thi coin hi mu thei in velaw chun check the winner on March 31st at the end hi March 31st ting winner chu ka check de hin chi yong hi March 31st ai hin chi vel chi lai hi velaw chun chi 29 February hen hi chi yong hi ka check de hi ti a hi lucky winner umji e 29 na dinga he thum lang kane he cho hi check de
29 tiếng kamu lo kamu à kawang phana le chi kamu de coin he za the kamu de hiti che in abanin hin ve sa ki ning katin tiang le he chi a monetization criteria ipi ham ti hin ve sa ki ning kate monetization criteria he chin ve le chon creator select program amendment ho bo ka hin ve sa de sila hi ga click kate sila hi ve le chon chan ne het diu khat chu hi cha a criteria hi monetization hi ne dinga hin video ho monetization hi ne dinga hin criteria hi piam tele at least 18 years old kum som lagi na upan hi ding sitiang le have at least 1000 follower na nei ding sitiang le athum na hi piam tele have at least a total of 50,000 views ati video na post ho acho 50,000 view hi po le ni hi za sunga kitilo hi je hi choi na su linga hele na video ho hi nangma video ho chu monetize na ki bol the hi je income hi zat nia te hin na video ko na yang income na nei the monetize na ki bol do a hi le chi chung cho na view na bol dong le nang man income na nei de income zat nia ki mu hi chi hi pf sa ko na hi ya chu hi pf se aphai ka ti hi nang hon jong phan ti wa hele na na join the oi je ana join un lang na join wa hele ke ya ong hi follow nei na bol pe no follow hin bol wal ken jong follow ken bol dai je he chu kamin hi Janglen Kipgen a kiti yangin hi chi a ko follow hin bol wa hele ken jong follow ken bol ti hi je chi chu hi in tu nia a chom lang ta hi pf a phat dan aman di dan ho chu ken sei chu tu ni ko a ise yu chu nang man na long lu na hele na na bol te hi je na loi na pai lung lu ne he na yong le video jong ni share nei na bol pe te hi je le ke pa e chan